Dyma Ania Rolewska gyda chrynodeb o Newyddion o Wlad Pwyl, 8 o Fai 2014. I ddechrau mater sydd ar wefusau pawb, sef etholiadau Senedd Ewrop. Yn unol â'r tueddiad yn gwledydd eraill, bu pleidie eurosceptig adain dde'n llwyddiannus iawn yn Gwlad Pwyl. Amddiffynodd blatfform dinesig sydd mewn grym ar hyn o bryd i safle gwrwchaf o ran canran y bleidlais, ond daeth dim ond o drwch heblew yn o flaen yr wrthblaid bennaf ar y dde, sef cafrais a chafiawnder. Cipiodd y ddwy blaid yr un nifer o seddi, sef 19 fesul 1. Yn fwy trawiadol, enillwyd 4 sedd ymhellach gan fudiad radical iawn adain den newydd. Mae Janusz Korwin-Mikke, arweinwyr y blaid newydd, yn gymeriad lliwgar, gydag enw drwg am farna dydleol niferus. Dim ond yn ddiweddar, dadganod ar yr awr nad yw menywod yr un mor ddeallus a dynion ac na ddalent bleidleisio, cyn awgrymu bod merched yn mwynhau trais rhywiol. Mae'n ymddangos nad yw barnau personol Mr Korwin-Mikke wedi ddigaloni i asolwyr fodd bynnag. Cafod gefnogaeth sylweddol yn enwedig gan bobl ifanc sydd wedi pleidleisio yn ei niferoedd dros bleiddiau eurosceptic eleni. Mae platfform dinesig yn ceisio codi calonau gan esgeilyswr perfformiad da'r radicaliaid fel pleidlais brotest. Yn wir, gweithaf canlluniau ariannu sylweddol a marchnad gwaith agored, mae'n ymddangos bod Cymdeithas Pwyleg wedi cael ei siomi yn barhaol gan obligiadau o fod yn rhan o gymuned Ewropeaidd. Ond beth sy'n fwy sylweddol fis yn marn yr asolwyr yw diffyg o arweiniad gwleidyddol cryf cartre. Diweddodd y genedl na atseiniol i wleidyddiaeth Ligo'r Dydd Sul, y bydd Senedd Ewrop yn sicr o dioddef o ganlyniad. Bu farw Wojciech Jaruzelski ar 15 o Fai. Fe fi'n swyddog milwrol ac yn arweinwyr o blaid comuniddol yn Gwlad Pwyl ar ôl yr ail rhyfel byd. Traed y fod mewn grym, daeth yn ddrwg enwog am gachwyn polisïau gwrth Iddewig yn y fyddin ac ymddofi weidlyd gwrthusiadau yn erbyn y llywodraeth. Chwaraeodd rôl allweddol mewn cyflwyno rheolaeth filwrol digyfansoddiadol yn 1981 mewn ymateb i aflonedwch camddeithasol caneddol. Ry gweithaf eiro canolog fel swyddog comuniddol, bu hefyd un o benseiri trafodaethau'r bwrdd crwn yn 1989, lle cytunwyd byddai'r blaid comuniddol yn ildio pŵer yn radol ac yn caniatáu etholiad democrataidd. Fel rhan o gadwndeb hwnnw, daeth Jaruzelski yn arlywyd cantaf o weriniaeth Gwlad Pwyl ers yr ail rhyfel byd. Gweithaf i iechyd bregus, daeth gerbron llys ambell waith yn ystod y blynyddoedd diwetha, wynebwyd cyhuddiadau o gyfrifoldeb dros lofruddiaeth, ymddygiad digyfansoddiadol ac aelodaeth mewn mudiad a chyfreislon. Hyd yn oed heddiw, mae Jaruzelski yn rhannu barn gyhoeddus. Bradwr i genedl iwef ar gyfer rhai, mae eraill yn ei ystyried fel gwladweinydd arbennig ac yn pwysleisio gyfraniad adgaraeth gytundeb y bwrdd crwn, y bywyd gwleidyddol yn Gwlad Pwyl democrataidd. Un peth yw'n sicr, nid oes gobaith bydd dadleuon dros ei fywyd yn dod i ben gyda'i farwolaeth. Mae helynt parhaol yn y Ukraine yn bwnc holl bresennol yn chyfranga Pwyleg o hyd. Mae'r wasg yn rhannu salw rhwng canlyniadau etholiad arlywydd, y brwydro parhaol yn y dwyrain. Yn ôl canlyniad wedi cyhoeddi Dydd Sul, Petro Poroshenko yw arlywydd newydd y wlad. Roedd dros 60,000 o heddweision yn gofalu dros drefniadau etholiadol ar y diwrnod, ond hyd yn oed gyda chamaeth o swyddogion, cafwyd achosion, lle ataliwyd pobl rhag pleidleisio gan filisio o blaid Rwsia. Enillodd Poroshenko gyda mwyafrif trawiadol o bron 56%,
43 pwynt o flaen ei wrthwynebwr nesaf sef Yulia Tymoshenko. Nid person cyffredin yw'r arlywydd newydd. Oligarch yw ef, perhen i gwmni rhyngwladol cynhyrchu siocled a chafoeth o dros $1.6 biliwn. Mae dosbarth gwleidyddol yn Ukraine yn llawn o oligarchiaeth sydd wedi creu cafoes ar yr adeg cwmp yr Undeb Sofietaidd, fod bynnag tanilellu gan salwebwyr y gwleidyddol bod Poroshenko yn wahanol o gymharu â chyfoesogion eraill. Mae'n fwy agored am ei fusnes ac yn fwy rhedfryddol yn ei agwedd tuag at gorllewin Ewrop. Bydd ei allu gwleidyddol yn cael ei roi ar brawf yn digon buan, mae'n ymdangos. Mae Poroshenko i fod i gyfarfod â Barack Obama wythnos nesaf. Y disgwylir bydd mater o gamwrth milwrol yn cael ei chodi. Wrth i'r etholiad gael ei chyflawni'n llwyddiannus, ceir teimlad cyffredinol yn y wasg bod Ukraine wedi llwyddo i gadw Rwsia draw. Amhellach, nid oes cymaint o ofn rhagor bydd uchelgeisiau tiriogaethol Rwsia yn ymestyn i ganwys gwledydd Baltig eraill. Mae cwestiwn yn nwy yn parhau fel pradur sylweddol fodd bynnag. Ac yn eironig, mae'n ymddangos bod cefnogaeth cadarn Ewrop braidd yn galonogol i'r llywodraeth bwyleg. Pwynt mewn dadl dros integreiddio Ewropeaidd, efallai? Dyma oedd newyddion o Wlad Pwyl. Diolch am wrando.